Дьааҥы улууһугар сэдэх дьоҕурдаах Анна Софронеева Кыталык Аананы билбэт киһи суох. Кини айылҕаттан айдарыылаах эмчит быһыытынан биллэр Хоту олохтоохторо Кини көмөтүнэн араас сүһүөх ыарыыларыттан эмтэнэн олоххо иккистээн төннүбүт түгэннэрэ элбэх. Альбина Павлова сырдатар. Барта түгәйек олох болбат, қағындаған. Бүтче болбат. Барта қайдағыры бір хитімнәқ болар. Дьааҥы бортодойдуга туох барта сетимнээх кемнээх кырдистэх. Олихиндаганы боло кебәй кересиригер күнсирин көрбүт Анна Софронеева билигин дьааҥы сирин аттатын эрдәгә. Алтынларда мен ием таза бидериннәте үсиринен тостом. Огатын туох брастер эмтэнмәттен бахарын бүттергәр. Мен евен кини хетаконлы гигер турулуктар. Онна хамырон бута. Үрдүк үйрәктәгә дәркән зоотехник кыз Хоту сирге идетнәмлели ананын кәлбите. Ол гынан баран айылғаттан берилебит сэдэх дьоҕура ытык дьааҥы сиригер арылан аны жаным тири болбута. Брастары өреликкине канды турум ховаден турум билгеләриттәре. Оны бу киевен бу пьесасын бу кенне. Кем хас неделе неделден үра халла. Өбүгө ситиме салганан Анна Васильевна Софронеева Кыталык Аана алгыстаах ата саха серегер кеңник билинне. Бүкүннерге дьааҥылар айылҕаттан айдарыылаах далбар хатуннара гармактанан тыыннаах тойугу бэлэхуннулар. Альбина Павлова, Саха телевидениете, Дьааҥы.